Ég fæ að vera strætt. Ertu að spila hérna? Já, ég skal spila. Vad ska jag göra? Nej. Vakna nu då. Tack, Eva. Har du minut? Vakna och skriva namn.
Okay. Well, let's go for the minute. Bara 3 ára og búið að setja það ekki. 3 ára svo búið. Eina mínúti, það þarf bara að vera mættur.
shit. Jo, powerhouse.
Zet smá pressu. En meiri pressu, svo.
Queste le che? Lagi. Hey. Come on. Oh. No, che smacca senza no. Scusa,
Djöfisins vesen, það er 5-4. Það er langur veður. Ég var að spila leik hjá Sigga og Guðmundur var lág sem er gott í glóða, þetta er skemmtileg leikur. Við erum með 51 í aðeins, 53. Það er eitthvað tóttakið sig. Það var alveg hræðilegt, sko.
Fyrsti leikur Halla. Hvernig verður Halla aftur? Þetta er fyrst aftur í 4-1 og skipt Halla. Já, Halla getur það, já. Þetta keppnisins, það bara þegar stressi var ekki og meðan ég hugsaði að ég get unnið síðan ég kom að 4, en ég get unnið það. Ég fá ekkert pæla. Þetta er 40 eftir, það var allt bara rétt fyrir neðan 20 í númerfing. Bara mága ekki rosa. Ég skilða það ekki. Það var að vanna líka gott þér. Eftir tóttir nú? Já, mótið. Það var ekki tóttir hérna. Mortal.
Takk svo. Það er hörkuleikir. Það er slútið og verður.
Ciao. Hvað ætlaði að gera? Vídeó. Hvað bílur þetta? Vinnum. Götstein og Pól. Tuttugu. Götstein og byrja. Game on. Áttatíu. Fyrstu. Sexty. Sexty.
43. Six.
99. Leggur í friði. Makka fyrir þetta. Þessi leikur bara. Þegar Sjónarhrapp er 77 þessi vilja. Þessi 150 var, wow! Ég mæði heima. Wow. Ég var líka bara, hvað er hann að gera í 150? Ég vissi ekki að maður tækir þetta svona út. Og fór léttaði. Var ekki neitt kynni á Halla? Nei. Er Halli hittir ekki komin eftir eða hvað? Nei, hann er ekki komið eftir. Halli var vandast að gritti án að taka okkur bara heim núna. Hvað er það? En þú tókst 1.54. Já, það var helviti tætt maður. Ég var reynda að koma nefnir 3-1. Það var bara hefna 3-1. Hver er á undan hér? Það er Palli. Við veitum að leikurinn komið önnu. Það spilaðu? Þið getur ekki byrjað strax. Það er spilað? Þið getur ekki byrjað strax, sko. Leikurinn er ekki komið önnu. Hann áður að vera hann. Hann að vera, já, ok. En hún sagði okkur að fara hinga. Já, bara, þá breytum við borðið. Við nefnum ekki það að reysa. Nei, ég vil ekki það. Ég sjá hvað ég er líður. Ekki það. Komið. Já, ég tappaði hann að borðið. Er ég komin í fjórum bara? Þú ert í undanúrslitum, já. Tjóðan er ég sein. Þessum aldrei líka. Ég átti ekki vona þess að ég sagði konu ég er komin heim til að tóa. Í dag, sko, ekki í nótt. Ekki nóg? Nei. Það er ekki djamaður í kvöldsötu. Ránskaði það er ekki djama.
ekki skrifa hana með? Jú. Líka annars að lappa var betri mynd. Þú þekkir mynd, eða? Jæja. Það er 6 bílar. 6 bílar. Pétursson byrjar. 6 bílar og kúl. Já. Þorgjursson byrjar. Kemur hann. Gangi velur. Fjögur. Tom. Sexty.
85. Six. Sextiotvö. Dürfen. Okay. Fifty-five. 86. Sexty. Úrskurður þriðji félög. Tuttugu og fimm. Fyrstutveir. Fimmtíuátta.
45. $100. 44. 36. 40. 81 eftir. 139. 39. 12 eftir. Ekki annað? Jú, úrskurði 3 bílar. Fyrtio. 26. Já. 95. 60. 41. 54. 120. 41. 100. 121. 122.
125. Tíu. Hundrað þrjátíu og fjórir. Föst, óstór. Úrskurði fyrstu fílu. Þorgeir Viðar. Hundrað tuttugu og fimm. Áttatíu og þrír. Hundrað. Tuttugu og fimm. Hundrað. Fjörutíu og sex. Fjörutíu. Hundrað. Fjörutíu og tveir. Hundrað. Fimmtíu og fjórir. Þrjátíu. Úrskurði fyrstu fílu. Palli Viðar. Hundrað þrjátíu og sjö.
11. Nítjánio. Fjörutíu og einn. Fimmtíu og sjö. Níutíu og fimm. Og 40. Fjörutíu og einn. Tuttugu og átta. Fimmtíu og níu. Útskot annarri bíla. Tók ég fyrir. Og 40. Fjörutíu og fjórir. Sjötíu og sex. Sextíu. Fjörutíu og fimm. Níutíu og níu. Sextíu. Níutíu og níu. Fjörutíu. Fjörutíu og tveir.
Úrskurðu fyrstu pílu. Hvað liggur þér? $95. $60. $95. $66. $30. $60. $100. $29. $45. $85. $41. $60. Úrskurðu þriðju pílu. Oddaleikur Þorgeir byrjar. $81. $140. $100. $100. $45.
65. Sextíu. Fjórir. Sjötíu och sex. Det finns här 10. 30 skoraði. 310. Tratio. Tratio. Útskot, leikurinn fyrstu pílu. Þorgeir Guðmundsson. Thank you very much. You was at the top, but you just going down, down, down. You go down, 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 down.
Ég hellingi. Já, djús klúður. En ég á undan. Þú ert finnendur, já. Það er ekki bara þetta sex. Jó. Hann búið hérna. Ok. Hvítur. Það er ekki taka hann út. Bara fyrir utan. Hún er fyrir utan. Það er grænt. Þetta var einn. Þetta er nýja. Þetta var einn. Þetta var 50. Þetta var 4. Sextíu. Sex. Hundra. Níu. Það var ekki að það 9. Tuttugu og tveir, ekki. Það er 41. Fjórtán. Fimmtíu og níu. Leggur. Annar bílur. Bílur á byrja.
23. Och 5. Då är det 2. Shoot. Teori. Teori. Dra 80. Dra. 8-7. 60. 6. 84. Nej, 83. 85. Då gör det. Vad vem? Gör det. No, super. Kan du ikke det? Ekki í doppeltur. Nej, nej, nej. Þessi er steinlá. Sex.
43. Entrada. 23. Entrada. 3. Entrada. Ertu bara stöðu? Það getur það. Nei. Og 5. Til fjóri. Til 45. Åtta. Sjö. Þrjátíu. Leikur. Þakkilur. Fólkið að byrja. Átta. Hundrað 25. Og 40. Entrada. 58. Ahora está mal.
64. Leikur, 44. Jota. Hundra. Það má þú lifa. 60. 58. 66. 54. 85. 58. 60. 152. 58. Það var þetta líka. Þetta var betra. Það er 63. 39. 40. 55. 50. Það er ykkur. Orkinn að byrja. Það er með. Sextíu. 81. 5.
25. Sex. Tươi. Tiêu sữa. Tiêu tươi. Tiêu 80. Rötter. Fjórir? Fjórir gerðir. Það er 88. Leikur. Ska börja. Då är det. Fem. Sextioett. Jota. Nej. 77. Nej. Sextio. Two.
65. Sjuttio 54. 54. Liggur. Þorgeir að byrja. Þorgeir að byrja. 4-3. 4-3. 60. 2. 50. 80. 5. 64. 95. 85. 94. Nú var hann ekki inni til sist. og 6. Þessi Leikur. gjörgleði. Þessi er inni. Það nota leikur. Hérna á að byrja. Ítjó þrír. Six. Offside. Och 5. 3. 60.
49. Sjö. 73. 74. 84. 84. 14. 75. อะไรกู Tack för det. Och tack för att börna för det. Om ikke helvete var gamle seng. Pappa har ikke troet det kjære. Þetta er Estla. Hey, okay. First, I'd like to introduce you. Yeah, baby. Yeah, baby. Who is the nigger? Who is the head nigger in town? Who is the head nigger? Han tók alla grindinguna. Ekki bara. Ég veit, komið það með grindingar og grindingar. Sveinar komið, slóður byggjum. Veist hvað við erum þannig? Er þið að horfa? Já, på. Er grindjarnir að horfa? Og allt í...